Selle näituse jaoks ma olen siis kokku komplekteerinud nii uutest kui vanadest heliobjektidest sellise terviku, mis minu arvates selle ruumi suuruse ja iseloomuga suhteliselt hästi sobitub. Et siin on palju erinevaid nüüd mootoreid, hästi palju juhtmeid ning väga palju liikumist ja helisid. Et kui inimene siin ruumi siseneb, siis ta peab sooritama mõned toimingud, väga lihtsad, selleks, et see süsteem käivituks, et need liigutused, inimene sooritab neid põhimõtteliselt iga päev korduvalt. Aga väike sisend on vaja sellesse süsteemi anda, et ta käivituks. Ja siis hakkab ringi käima väga palju erinevaid objekte, mis hakkavad väga paljudes erinevates kombinatsioonides selliseid helimustrid tekitama. Ideed nende masinate esitamiseks on tegelikult lihtsalt üks järjekordne etapp juba vast 20 aasta pikkusest masinatega opereerimise siis kogemusest. Et väga paljud printsiibid, mida siin trehvab sellel näitusel, on tegelikult olnud kasutusel mingises muudes kontekstides, muude objektide puhul varem. Et see kõik on tegelikult tehnoloogiliselt väga lihtne. Ma ei kaasa mingisuguseid uusi tehnoloogilisi lahendusi, ei osta kalleid masinaid aparaate, vaid enamasti on igapäevas kasutuses olevad mootorid, mille külge ma hakkan ehitama siis mingisuguseid mehanisme, tekitama liikumisi ning mehaanilistel liikumistel on kombeks tekitada helisid, mida ma siis omakorda töötlen ja võimendan ja siis niimoodi nad sünnivadki. Seda on näitust, loomulikult keskses osas publik siis kogeb kuulamise kaudu, kuigi siin on ka oma tähtis osa valgusel ja performatiivsusel, aga ma arvan, et see kukub sinna kuskile žanrilises määratluses installatsiooni, kunsti ja eksperimentaalmuusika ühisalale. Et siin on võimalik rahulikult võtta aega endale üksinda siin ruumis ja kogeda seda ka kui mingit teatavad kontserti, mida käivitab siis selline juhusegeneraatorite süsteem, nii et inimene peab selle kõik käivitama ning see mustrid hakkavad joonistuma välja üsna kaootiliselt selle juhusegeneraatori toimel. Siis materjalide valiku osas on viimase 15 aasta jooksul, 10 aasta jooksul toimunud teatav evolutsioon või muudatus. Kui ma varasemalt kasutasin hästi palju leidmaterjale, tassides neid kokku pööningutelt ja põõsaste tagant maalt, siis tänaseks päevaks on see natukene läinud rohkem selliste standardmaterjalide peale. Ja sellel on ka üsnagi logistiline põhjus, et mul on hästi väike stuudio Tallinnas ja mul ei ole lihtsalt võimalik enam koguda selliseid ägedaid asju kokku. Nii et kui ma hakkan tegelema kas mõne kontserdi või näituse ettevalmistusega, siis on mul oluline, et ma lähen ja toon selle materjali sealt, kus teda on ja reeglina selleks on siis ehituspood. Nii et üsna selliseks espakilikuks on hakanud see muutuma sellest, et ikka kuigi ikkagi on ka selliseid leid objekte kasutuses. Pikka aega masinate ja inimeste suhetega tegeledes kunstis, eks ma olen mingisugustele üldistustele või mingitele filosoofilistele järeldustele jõudnud, et ma tundub, et see, mida ma teen, et see sõna masinate vabastamine on natuke niisugune irooniline koomiline, aga teises küljes ta mingi teatud nurga alt seda igapäeva elus kasutatavate masinate objektide nihestamist, et neist saaksid mingisugused muud asjad. Et seda ma olen kogu aeg teinud ja see tekst, mille ma selle näitusega kaasa andsin, siis et masinate vabastamine, et neid justkui vabastatakse selle tootja, disaineri, inseneri ja turundaja poolsest survest, kuidas neid tuleb kasutada. Et kui nüüd see kasutusmanuaal visata prügikasti ja hakata otsima alternatiivseid kasutusvõimalusi tehnoloogiale, siis tekib inimesel mingisugune isiklik suhe. Eks, et on nagu koduloomaga ka, et tegelikult sa ei
käsitleva kodulooma mingi kasutusmanuaali järgi, või sul tekib mingi isiklik suhe, mingisugust hakkad arvestama selle kodulooma karakterit, et mõnes mõttes minu suhe masinatega on mingil määral samamoodi, et ma nendega töötan, ma vaatan, kuidas nad töötavad, mis, kui kiiresti, kui tugevad nad on, missugused helid nendega kaasnevad ja sellest kõigest siis sünnivad need objektid. Aga tegelikult publiku jaoks ikkagi, kui ta nüüd sellest uksest sisse astub, primaarne on ikkagi see tajutav kogemus. Et siia ei ole mõtet küsida mu käest mingit miks küsimusi, vaid täpselt see, kuidas seda kogetakse, see ongi selle asja sügavam olemus tegelikult.